Acḥal i s-txeddmeḍ la course alamma d Buzgan a mmi? Muḥend Uḥend yuɣ-it lḥal yeẓẓel ɣef tbankiṭ-ines yeṭṭes. Yerra-d ɣef yiman-is tibiriṭ-nni ɣef wallen-is, iruḥ deg-sent. Imi i d-yewweḍ wemɣar-agi, iluɛa-t-id, yedduqqes-d. D acu i d-teqqareḍ akka a baba amɣar? Nniɣ-ak a mmi, acḥal i s-txeddmeḍ la course alamma d Buzgan? Acḥal yid-wen? Aql-aɣ di rebɛa yid-neɣ. Nebɣa ad k-neklu ɣer Takkuct akken ad d-nẓur. Acu kan ilaq ad aɣ-terjuḍ akken ad ɣ-d-terreḍ alamma d Iɛeẓẓugen. Ad wen-tt-ḥesbeɣ 40000, c'est-à-dire 10000 i yiwen, aller-retour. Yezzi-d wemɣar-nni ɣer werbaɛ-nni d-iddan yid-s, yenna-yasen: "Ma twufqem ssuma-agi?" Nnan-as-d belli igerrez. Izzi-d imir ɣer Muḥend Uḥend, yenna-yas: "Alih, besmellah, cɛel ad nruḥ ihi a mmi." Ulin di rebɛa yid-sen ɣer tkeṛṛust, indeh Muḥend Uḥend ɣef yiman-is: "Alih, a Sṭar a Jebbar, ṣṣlat fell-ak a nnbi, d ssaddat iɛussen At Ɣebri, d ṣṣellaḥ iḥurben ɣef At Yeǧǧar." Dagi tura aql-aɣ deg Iɛeẓẓugen, dinna ɣer l'arrêt n Sadmi, lɣaci am yizan. D ssebt, d ssuq. Alors lɣaci mǧaǧin-d si mkul tamurt si tmurt n Leqbayel. Ula d aɛraben, ula d aɛraben, ɣef 6 ad ten-id-tafeḍ wwḍen-d déjà ar dinna, ggarin-d s ikumya-nsen, wa yeččur-it-id d igerwajen, ma d wayeḍ yeččur-it-id d asaɣur neɣ tuga, ma d wayeḍ yeččur-it-id d lmal. Muḥend Uḥend d argaz lɛali, nniya nniya kan, issen taqbaylit, ixeddem ddin-ines, ur ihedder ɣef yiwen, ur yettawi seg wa ɣer wa. Yexdem waḥed 10 snin di Lyon, dinna di Fransa, di lbusṭa, yeqqel-d ɣer tmurt, yezweǧ. Ifka-yas-id sseɛd yiwet tmeṭṭut akkenni d tasekkurt, aggur deg igenni, nettat di lqaɛa. Iḥemmel-itt d ayen kan, d acu kan s tuffra. Ih, puisque d lɛib, d lɛib ma tḥemmleḍ tameṭṭut-inek, ma ulac i s-qqaren diɣen mačči d argaz. Tamurt-inna-nneɣ, ayen yelhan akk rran-t d lɛib, ma d lɛar rnan-as afezzi. Muḥend Uḥend isɛa sin warrac, ad s-tiniḍ d itbiren, akked yiwet n teqcict, ad s-tiniḍ d taɣzalt. Yekra ɣer yiwen akkenni, c'est un ancien immigré, iḥuǧǧ-d deux fois, ittɛic di lehna d talwit, yesɛa axxam d amectiṭuḥ, yesɛa tameṭṭut, yesɛa dderya, netta yettḥelli-d aɣrum-ines s wayen d-yexdem s uṭaksi-agi. Ihi aṭaksi iteddu, liqal ssusmen akk. Akken kra inṭeq-d umɣar-nni i d-irekben ar zdat. Ma nniɣ-ak a mmi wehmeɣ imi yi-d-nnan yemmut Muqran Ubusṭawi, wellah ar wehmeɣ. Iḍelli kan i neswa lqahwa akken i ɣer Wanǧli. Imuqel-it-id Muḥend Uḥend, yenna-yas: "Amek? Muqran Ubusṭawi i yemmuten?" Yerra-yas-id umɣar-nni: "D netta i yemmuten, ih. Yernu ur yuḍin ara, ur t-yuɣ wacemma." Yerra-yas-id Muḥend Uḥend, yenna-yas: "La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Iḍelli kan i t-wwiɣ s axxam-is syagi deg Iɛeẓẓugen. Ur t-yuɣ wara. Yernu nqeṣṣer aṭas, axaṭer nekkini ssneɣ-t di Fransa, nexdem akken di lbusṭa di Lyon. D acu kan akka, ṭṭaɛa-ines, ad s-nini d lmijal." Ineṭq-d yiwen seg wid-nni i d-iddan deffir, yenna-yas-id: "Ad wagi i d ṛṛuḥ lmumen a mmi." Ineṭq-d umɣar-nni i d-iddan ɣer zdat, yenna-yas: "Ah, ameɣbun. Yewwet 35 sna di Fransa, yeffeɣ-d 6 cchur ayagi la retraite, iruḥ-d ɣef yiman-is ad yesteɛfu, iruḥ. Ha, ur yeṛwi ula d tamurt. Ah, a Fransa, ay teččiḍ deg watmaten-nneɣ, ay teččiḍ deg warraw-nneɣ. Akka, ama sɛeddi-k a bab lxir, wamma neẓra, ad temzi, ad tezzi, ad tuɣal ad d-tezzi." Akerrus yewweḍ ɣer Takuct, wwḍen s axxam n lmerḥum, ẓuren-d, yerra-ten-id Muḥend Uḥend alammi d Iɛeẓẓugen, xellṣen-t, ruḥen. wasmi i d-yewwi la licence-agi uṭaksi, segmi ara yeffeɣ ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ur d-ikeččem ara tikwal alamma 12 n yiḍ. Tikwal yettnus daɣen tik di berra, ticki akken i t-kran ɣer Leblida neɣ ɣer Lezzayer, c'est-à-dire à l'aéroport. Ala xaṭer akk les immigrés d netta kan i ttawin, ḥaca Muḥend Uḥend ikerrun. Tikwal ad yaweḍ akka ɣer l'aéroport ad yaf tesɛa retard l'avion-nni, neɣ ahat ma yella yexreb lḥal ur d-taweḍ ara alamma d azekka-nni. Yernu akken i neqqar akkenni, tikli n wuḍan diri-tt, ur yeẓra yiwen d acu i d-ittqeddir Rebbi lɛalamin. D acu kan, limer yettarra aḍar bnadem, ataya tufa iman-is ddunit akked talsa, c'est-à-dire l'humanité. Wwḍen ahat tlata iberdan i s-id-sqaṭɛen deg ubrid. Tikkelt tamenzut di Burǧ Mnayen, tis snat di Taxuxt, tis tlata dinna di tqendart n wasif Userdun. Yesɛa yiwet n 305 akken i d tawraɣt. Ticki i s-tt-sɛewjen, ad d-iddem afḍis d umenqar ɣur-s, ticki i tečča tiyita, ad s-yewwet tafawet, ma d ticki i teṭṭef-it taggara n ddurt, c'est-à-dire le week-end, deg uxxam, ad d-ifsi akk aɛebbuḍ-nni-ines, ad s-yessired akk lḥecca-nni-ines diɣen tik. Yiwwas akka taggara n ccetwa, iqqel-d si Hwari Bumedyen, iwwi yiwet akken lfamilya akken ad truḥ ɣer Fransa, xellṣen-t-id a sidi, xellṣen-as la course-ines, rnan-as-id apurboir lḥeqq n 3 yyam uxeddim. Ihi, mi d-yewweḍ s Iɛeẓẓugen, yufa-d lḥal, ih, d ṭṭlam. Ad tili d 7 n tmeddit. Ikemmel kan akken abrid-ines, ur yeḥbis ara même pas ad d-isarji. Inehheṛ almi yewweḍ ɣer lbranchement n Teslent. Dinna nnig n Bubhir, yiwen ubrid yettawi s At Yeǧǧer, ma d wayeḍ yettawi s Ilula. Ihi, imi yewweḍ ɣer lbranchement n Teslent, iɛedda. Iweḥḥa-yas-id Ṛebbi tameṭṭut. Liqal iɛedda kan. Akken kra iḥbes-d, iqqel-d marche arrière, yufa-d tameṭṭut s tadist, seddaw n tzemmurt tettarju. Yelli-d ṭṭaq, yenna-yas: "Anda tettedduḍ akka a weltma?" Tqerreb-d tmeṭṭut-nni ɣer tkeṛṛust-nni cicwi kan, afus-ines ɣef tadist-ines, tenna-yas: "Ɣer Iḥiṭusen, ɣer Buzgan." Yenna-yas Muḥend Uḥend: "Nekk ad ruḥeɣ ɣer Buzgan, maɛlic, ali-d akka, ad kem-ssiwḍeɣ alma d axxam-im." Tuli-d. I tazwara tugad cwiṭ. Akken kra imi serrḥen deg wawal, teqqel tserreḥ ula d nettat. Inṭeq-d ɣur-s Muḥend Uḥend, yenna-yas: "Di leɛnaya-m, kemmini ileḥḥun akka weḥd-m deg yiḍ, yernu aql-akem s tadist. Tamurt teččur d ibandiyen, kemmini tleḥḥuḍ weḥd-m. Ur tettaggadeḍ ara waqila kemmini, yernu tbeddeḍ dagi weḥd-m di lbranchement n Teslent." Terra-yas-id: "Ṛebbi anda ma teddiḍ yella, imi deg ufus-is ay nella, ḥader a lɛebd wi yettaysen, win ileḥḥun s nniya-s, di leɛmer-is ad yagad." Yenna-yas Muḥend Uḥend: "Allah ibarek, d awal lɛali, ad yerḥem Ṛebbi imawlan-inem." Tessewhem-it tmeṭṭut-agi. Xas akka ɣef wudem-is tban temẓi, acu kan tesɛa iles d aẓidan, yernu tessen taqbaylit. Tilawin am tigi, qlilit di tmurt n Leqbayel. Akken kra yenna-yas: "Amek ihi, qrib ad nserreḥ i teɣratin, am neslewlew, ad nwet lbaṛud." Tenna-yas: "Akka aggur ma yebɣa Ṛebbi, yernu xas kkes aɣbel i wul-ik, ur t-id-ttarweɣ ara daxel uṭaksi-agi-inek." Tezmumeg-as-id akkenni, Muḥend Uḥend inser-d wul-is, yeḍsa-yas-id, d acu kan ur s-id-yenni acemma. Akken qrib ssaɛa neɣ ahat tɛedda, wwḍen ɣer Iḥiṭusen. Ileḥḥu ukeṛṛus, almi cwiṭ tenna-yas-id tmeṭṭut-nni s tadist: "Dagi, dagi ɣer tneqqelt-agi." Yerra-tt i takeṛṛust-ines Muḥend Uḥend ɣer ukermus-nni, seddaw lǧameɛ, dinna ɣer tneqqelt-nni, iṣubb-d, illi-yas-id tawwurt. Tenna-yas-id tmeṭṭut-nni: "Di leɛnaya-k, arju-yi 5 dqayeq, ad d-awiɣ idrimen ɣer weltma, ad d-zziɣ." Yenna-yas Muḥend Uḥend: "Ruḥ kan s leɛqel-im." Truḥ tmeṭṭut-nni, ma d Muḥend Uḥend ittekka ɣef ukeṛṛus, ikkes-d igarru ɣef yiman-is, icɛel-it yettarju. Akken 5 dqayeq, attaya tezzi-d tlemẓit-nni, tameṭṭut-nni i d-yewwi akkenni, tleḥḥu-d, udem-is yeclex seg imeṭṭi. Inṭeq ɣur-s Muḥend Uḥend, yenna-yas: "Acu kem-yuɣen akka? Ɛni teɣliḍ?" Tenna-yas-id: "Ur ẓriɣ ara anda ara d-ggreɣ tura nekkini. Annaɣ a Ṛebbi, d acu i xedmeɣ?" Yenna-yas Muḥend Uḥend: "D acu yellan?" Tenna-yas-id: "Ulac win yellan deg uxxam, ur ẓriɣ ara, ahat qqlen ar Lezzayer, neɣ ahat yella wi ten-iɛerḍen ar tmeɣra. Ula d lǧiran ulac-iten, sṭuṭbeɣ ulac wi yi-d-yerran. Amek ara xedmeɣ tura nekkini akken ad ak-xellṣeɣ? Anda ara d-ggriɣ iḍ-agi, azekka? Di taddart-agi ulac wi ssneɣ, ulac wi yi-ssnen. Semmeḥ-iyi kan i keččini ay argaz, ahat beṭleɣ-k, ahat ttarjun-k deg uxxam." Muḥend Uḥend yeqqim kan yewhem. Ur yenḥar wara yeɛni ma txelleṣ-it neɣ xaṭi. Iḍ d iḍ, tameṭṭut s tadist, asemmiḍ d asemmiḍ. Iqqar-as di lemx-is: "Di ddin n lislam, yernu yella wayen yugaren ddin-agi. Di teqbaylit, d lɛib ad yeǧǧ yiwen tameṭṭut akka di berra, ur tesɛi s anga ara terr, rnu-yas tadist ɣer yiri-s, tameɣbunt. Awa, yeqqar ad tt-ǧǧeɣ dagi." Teẓriḍ a weltma, ur kem-ttaǧǧaɣ ara dagi weḥd-m. Ur ttagad. Yelha wi ixeddmen lxir, yernu iweṣṣa-d fell-as nnbi. Ad tedduḍ yid-i, ad tenseḍ ɣur-i deg uxxam-inu. Azekka imir ad nwali. Ṛebbi ḥanin karim, ad d-yelli tiwwura. Ahat azekka ad d-tezzi weltma-m-agi. Xas kkes aɣbel i wul-im, tameṭṭut-inu ad d-tesqam yis-m akken ilaq lḥal. Ula d arraw-iw ad sen-yeɛǧeb lḥal. Di leɛmer tin nesɛa inebgi. Neɣ ar di leɛmer tin nesɛa inebgi. D acu? Acu ara m-iniɣ? Axxam-inu d amecṭuḥ. D tukrin i kriɣ. D acu kan, yella lisaɛ, yella toujours umḍiq inebgi lḥerma. Xas yedyaq uxxam, wesɛit i wulawen-nneɣ. Tenna-yas-id: "Ṛḥem waldik ay argaz lɛali, ɛṭik ṣaḥa, d acu kan ur tedduɣ ara." Yenna-yas Muḥend Uḥend: "Ayɣer?" Tenna-yas-id: "Ur bɣiɣ ara ad ak-ɛettbeɣ, yernu tameṭṭut-inek ad..." Yenna-yas Muḥend Uḥend: "Acu tameṭṭut-inu?" Tenna-yas tmeṭṭut-agi s tadist: "Tura di tmurt n Leqbayel i nella, ad tkecmeḍ akka s tmeṭṭut n medden ɣef 10 n yiḍ, yernu s tadist, ad tt-ikcem ccek neɣ xaṭi? D tiqbayliyin i nella, yernu nekk ssneɣ amek nga s tlawin." Yenna-yas Muḥend Uḥend: "Teẓriḍ a weltma, xas ur nennum ara neqqar-d ayen yelhan ɣef tlawin-nneɣ, ẓer acu ara m-d-iniɣ. Sɛiɣ tameṭṭut d lwiz. Ad tt-tesserseḍ ɣef tiṭ-inem ur kem-tesbunduy ara. Sɛiɣ yid-s sin warrac, ad s-tiniḍ d itbiren. Terna-yi-d yiwet teqcict, tesɛa tura waḥed 5 snin, ad s-tiniḍ d taɣzalt. Aql-i keččmeɣ kul ass ɣef 10 d tasawent, yernu di leɛmer-ines i yi-tcukket. Win iteddun s nniya-s, ḥaca rrbuḥ ara yerbeḥ." Tameṭṭut-nni s tadist tugi, tugi. Tenna-yas: "Ruḥ kan ad truḥeḍ, nekkini ur tedduɣ ara. Ugadeɣ ad iliɣ d ssebba n ccwal, ad tasem deg-i tmeṭṭut-inek, ad tɣil d ṣṣeḥ acḥal leɛwam-agi i nella akkenni, ad tɣil txeddɛeḍ-tt. Ruḥ kan a gma, ur tedduɣ ara, ruḥ kan ad truḥeḍ." Nettat tettagi, netta yeqqar-as ur ttagad. Alma aṭas teqqel teqbel, teqqel tedda.